جرى سقام فوقهم داي كشرسن كرنجن كرنجن رسداي Altın may, kümesin may, aman bol kayda bir sen tuğusum ay. Bana dayal, aldım göçüp kırga değmen, salganın kulağıma sırga değmen ay. Мойныңды сайтандыққа Ақын адам екен. Altınım may, sababım bu senin. Altınım may, kümüşüm ay, aman jür kayda jürsin, tuğusudum ay. Үйленіп бардым деп айт құмылға бар болса базардан алып келген ахо алдым қасық сындырдым бол қасықтың құдағи сабын бас ихимай шамданбау ол сөздерге ахо жан құдағи Өзіңе бір көрген соң болдым ғашық. Алтыным ай, күмісім ай, аман жүр қайда. Жүрген ай туысым ол. Сен оқы. Әуеде. Тауларда жорпа жүрген Ау, қарсақ кеткен Аулына құдағидың Үгәй, үгәй, үгәй айбақсақ Құдағи жөп-жөкіммен ахой қарамайды Елчіге бір жақсы адам Үгәй, үгәй, үгәй ай Салсақ пекен ай Ашыркін қара қарғай Құшады жардан жарғай Қосылса екі жақсы Үгәй, үгәй, үгәй ай Амал бармай ай Ой, баяғы, бізді бош ақын емес болтыр деген. Анайсын ағасын сүйтіп сен ағашағын. Тер деген жаман. Шай жақсы деген. Ben bölderim ay
ай. Кемберін не қыласың, бөк дауылдың. Үйінде сүйген кемпер бар емін. Тәтегің үй шоуына ашық қоймыр. Кел, кел, астай. Еркелмеймен, кісіні жақсы көрген, шіркін деймен, көзіңнің мөлдірін ай. Өліңді қашықтықпен мен айтпаймын, отырған көпшіліктер күлсін деймен. Құлай керім майда жалай, бағыңен сіздей ұнтырзарай. Ешінен топ қарағай, өдәләсқан көзіңнің мөлдірін ай. Ендерше вағындайын, ақындайын. Мен ақымсыз ақын ғой жақындайын. Айтысу ниетіңіз болса егер, өлеңмен таң атқанша біз жас кезімізді айтатын әндер ғой, ақындай. Бар мекен сізде ынтызар ай, ішінде соққара ғой уәделескен көзіңнің мөлдірін ай. Мінгенім дайым менің тұрыптайым, қамшының қолымдағы сабығайын, көзіңнің мөлдірін ай. Әгерде жекпе-жек өлең сіз айтсаңыз, сіздерден аярым жоқ тілдің майын, көзіңнің мөлдірін ай. Құлай кері майда жалай, бар мекен бізді ынтығызарай. Ешінен топ қарағай, өдәл астан көзіңнің мөлдірін ай. Көзіңнің мөлдірін ай. Ерчаттың үлкен ағаш шағасы таққын екен. Болған? Қиын қызық қыздырдыңыз ба? Мұна кісі сол және құсап біледі әлі сақты сөз бөлінен. Үлкенің ең оғысы ар жағына түсе. Дағдай айтады екен. Енді бала. Ерчатпен мейрада түсін. Тәр-тәр-тәр. Ауылдың арты аузынан бір ауыз. Мен айтып беремін ба? Міне, мен айтып беремін. Екендеріңіз, екендеріңіз. Жоқ, біз айтып беремін. Қалады екен.